Awwer der dann schee, dass du widder do hast, so Vintage Story. Do müssen mer jetzt mol schauen, wo mer hin müssen. Ich glaab, dass mer nämlich do jetzt mol unser Heisel baut han. Recht viel mehr Möglichkeiten han mer gar net. Naja. Jetzt han mer e Schaufel. Und e Spitzhacke. Ei, ei, ei. Do jetzt mol in die Richtung einfach laufe. Ich hab do nix do. Ich möcht nix von dir. Also auf alle Fäll, mir han jetzt schon mol viel mehr Möglichkeiten, weil mer die zwo Sachen gefunden han. Ich find's gefühlt e bissel übertrieben, was mer so findt an Zeig. Weil muss ja eigentlich net sei. Gut, dass mer do eben unser Heisel baut han. Awwer jeder, is des laut hier. Do is. Hängt natürlich jetzt weiter nochmal. Do nix do. Ich hab gar nix für dir. Das Feier brennt immer noch, ey. Unglaublich. Ich dät jetzt emol sagen, mir däten mol do e bissel ausbauen, awwer ich kann jetzt aa net sagen, ob sich des wirklich so rentiert zum Ausbauen. Erdloch do, was mer do han. Und nach unten so e bissel. Auf alle Fälle schon mol in de Platz ausgezogen. Jetzt wissen mer ja, auf was mer schauen muss. Ah, okay, do wird's dann schon dementsprechend leiser. Ja, musst du mir. Also des kannst du von Minecraft, kannst du des net. Dinger. Do kannst du net sagen so, hey, wenn do zu is wie bei mir, dann is es leise. Ey, des is ja echt gut gemacht. Des is jetzt grad, ich hab mer grad die neiste Version runnergeladen. Muss mer aa sagen. Also es war ganz cool, wenn des irgendwann einfach so nimmer richtig so machen musst, sondern einfach sagen kannst so, hey, ich hab do des, ich hab do des. Kannst mer eigentlich des außergießen direkt. Und ich weiß ja jetzt aa net, was so für Formen an sich gibt. Der do hinten mol is ja. Okay. Schauen mer mol. Schaut des jetzt net so aus, als dät do irgendwo Viech rumlaufen. Dann geben mer mol des do. Des dauert schon gscheit lang jetzt. Is einfach geil, weißt du, dass mer nur mit dem abbauen kannst und mit nix anderem. Des is einfach mega gut gemacht. Ja, Essen. Do war ja was. Weil des dauert schon ewigst. Uh, do han beide. Oh. Jetzt han die ineinanner gewesen, jetzt han beide umgefallen. Des is ja mol geil. Natürlich sauber Holz eingeballert jetzt. Okay. Ja, also wenn's widder scheener wird, gehn mer mol schauen, dass mer noch geschlagen han. Ich weiß des nimmer. Also jetzt aa, dann soll ich killen jetzt halt. Jedes Viech, was do rumlauft, killt uns. Des zu 100 Prozent so was. Ja, jetzt kommt. Weiß net, ob mer do irgendwie was weiter freischalten kann, selber sich so mit irgendwelche Punkten oder so, keine Ahnung. Was zum Beispiel eigentlich, für was das Radl da in der Mitte is. Keine Ahnung. Ich weiß ja gar nicht, ob ich es dann geschnitten hab oder nicht. Das is immer so e Sach. Okay, das is Flint, das is schon mal e bissel besser. So. So, dann nemme mer da nochmal en Birkenstamm weg. Schon viel besser da drin. Die Frage is halt, was braucht mer jetzt eigentlich, irgendwie weiterzumachen? Okay. Ich hab das Gefühl, da kann mer Pfeilspitzen draus machen. Feuerstein, Feuersteinhacken. Ah, das is die Hake zum Umpflanzen. Die braucht mer auf alle Fälle wieder. Messer braucht mer auf alle Fälle wieder. Dann kenne mer uns wieder Taschen machen. Wieso mer da net en Block Abstand macht, weiß ich aa net. Was willst du von mir? Passt schon, Chipperl. Muss net sei. Wirklich. Ich hab noch genug. Passt schon. Dieser Wolf da. Ja, ich denk, da is irgend so e Viech da. Das is einfach nur zu früh. Was heißt das? I don't know what's meaning this. Was heißt das? Kann mer das bitte jemand erklären? Ich war echt froh drum. Bergbautasche. Flachschnur. Kann nur Steine, Erze, Mineralien, Metalle aufnehmen. Aha. Ah, interessant. Lederrucksack. Leder. Starke Gerbstoffportion. Fell. Fellmittel. Schau, Alter. Du musst es erst gerben. Durchweicht das Fell. Alter, was? Also, das. Wasser. Borax, aha. Wenn gemahlen, verwandelt sich in zwei Boraxpulver, Alter. Das kenn ich aber. Ich hab letztens irgend so e Gerbding angeschaut, ich weiß aa net warum. Oh Mann, das is e mega Arbeit. Ich würd sagen, Essen war jetzt erstmal wichtiger, aber du kommst ja net an mit so irgendwas. Mehl. Handkorb, ja, das wisst mer schon. Okay. Jägerrucksack. Braucht mer ein Ding. Irgendwo en Platz mehr. Was denn? Ein, vier. Hat dann vier Plätze insgesamt mehr. Das muss der Reis mitkriegen, ja. Alter. Kannst aus Holz. Das war interessant. Interessant. Ja, halt dei Mei. Scheißviech, du. Brauchen ma Uhr, kann ma nit e Uhr bauen? Uhr. Sonnenuhrschnecke, Greenform. Is doch scheißegal. Die Welt ist einem konstanten Wandel unterworfen. Das blau-grüne Zimmer zwischen deinen Gesundheiten ist die einzige für deine temporale Stabilität. In den Gebieten niedriger stabil zu sein, reduziert deine temporale, was du durch das Gegen des, den, also, erkennst. Ja, was du durch das, was du brauchst, ist die Rostwelt. Was? Starke Gegner erscheinen häufiger und du bekommst konstant Schaden. Bestimmte Bereiche, insbesondere der tiefe Untergrund, sind temporal instabil. Hin und wieder wirst du auf temporale Stürme an der Oberfläche stoßen, welche den gleichen Effekt wie eine geringe temporale Stabilität haben. Wenn sich ein temporaler Sturm nähert, erscheint eine Meldung im Chatfenster, damit du Zeit hast, dich darauf vorzubereiten. Wird ein temporaler Sturm erreicht, du erkennst ihn daran, dass dein Zahnrad sich immer wieder im Uhrzeigersinn dreht. Oh ja, super. Das Töten von Driftern erstellt eine geringe Menge an. Aha. Und der Temperatur in der linken Hand. Und ein Temperatur. Die rechte Hand wird Temperatur. Zahnrad auf dich und da. Kann zerbrochen werden, um einen Rückkehrpunkt zu erzeugen. Aha. Alter. Ja. Der wieder mitten in der Nacht jetzt. Müssen ma jetzt mal e bissel Feuerholz noch einmal. Was jetzt wahrscheinlich keins mehr haben bald. Obwohl ma gar kein Licht haben. Das ist die andere Frage wieder. Alter, das hört sich einfach an, als wär's echt bei mir. Ist das hart. Ja, Kühler, toll. Fackel. Erstellt durch Kochen, Schmelzen, hä? Oh ja, toll. Naja, aber das andere Ding auch schon wieder nimmer. Genau. Irgendwie war das doch. Mein Gott, ey. Anzünder. Na, Stocker. Stocker war das. Zurück, abschließen, okay. Wieso hab ich das eigentlich ausgemacht? Kann mir das einer erklären? Aber ich hab schon Übung drin, man merkt's. So. Keine Ahnung. I don't know. Gefühlt, es dreht sich immer schneller. Jesus, Alter, wie sollst du denn das machen? Jetzt können wir doch nimmer mehr aufseggen. Das is ja mega nervig einfach. So, jetzt haben wir gleich kein Essen mehr und dann sterben wir sowieso wieder. Is doch wieder wie ohne Ende. Und unser Granit eigentlich. BZW und so. Hä? Wir haben ja doch Ding gehabt. Wahrscheinlich werden wir jetzt eh wieder sterben. Kann ich mir schon vorstellen, wir werden, glaub ich, noch ein paar Mal sterben. Das. Kommt jetzt die eigentlich her? Speerspitze. Aha, der ist aber anders aufgebaut schon wieder. Das ist das nächste. Granit, Feuerstein, okay. Okay, weil dass der wieder kommt. Scheißviecher. Jetzt muss erstmal was zum Essen holen jetzt. Und egal was. Weil in einer Stunde ich noch nix zum Essen hab. 2 Tage. 2 Tage. Muss doch irgendwo was zum Essen geben. Oh. Oh, oh, oh. Ja, mal irgendwo mal fast, irgendwo bin ich gestorben schon mal. Ich glaub, das war sogar der Wolf, der ist da. Mal schauen. Wo ist denn der Brot? Ich brauch bloß wieder König, der ist doch schon gekommen. Ei, ei, ei. Ich glaub fast nur noch drüber, dass mir da was zum Essen kriegen. Ja, das ist schon sehr, sehr knapp gespreadet, so Essen und so. Ja, alle haben Boxtruhe, das ist ja mega kacke. Und 2 Tage, das ist einfach ewig. Schauen wir mal, dass wir das ernten, was wir irgendwie kriegen. So, Wunder, wenn du glaubst, dass jetzt irgendwas Neues Essen und so überleben und alles. Ich bin schon fast kurz davor, dass wir einfach alles jetzt zurücklassen, was wir vorhaben. Eigentlich eh. Das kann man irgendwann mal wiederholen. Das ist jetzt wichtiger, dass wir überleben, da ich mal sagen. Suchen wir uns lieber was Gescheites. Gutes Platz, wo man dann einmal was anbauen kann. Was überhaupt, wie spät das ist dann. Das ist halt mein Problem eigentlich. Das Wetter ist extrem laut. Ich weiß nicht, ob das vielleicht mal ein bisschen leiser. Sound. So zum Spielen. Ich find's jetzt ein bisschen angenehmer. Ey, jetzt hab ich meine Kopfhörer eh schon so weit runtergedreht. Un jetzt war des aa noch so laut. Des is dann aa net so geil. Ey, des is mer echt gern, is mer bloß so. Wenn mer jetzt mol e bissel Quest durch mol aufhalten. Dass mer do Protection mache kann. Ja, wo bist denn du eigentlich jetzt? Scheißvieh, Alter. Deswegen hat er grad wieder umgedreht. Oder wegen dem scheiß Drifter, der hergekommen is. Da is kein Grund, was jetzt da fahren. Ich fahr noch mal zur Hand. Okay. Ah. Ui, des is mega geil. Do hab ich aa erst letztens irgendwas gesehen. Dass mer früher mol von Kiefern des ausgedo hat. Da, da, da. Wo is des? Do hab ich zwo Täschs. Natürlich mega nice. Steht so noch uns halber Tag. Oh. Paradies. Also man kann schon Tiere killen, aber ich glaub jetzt mal, wenn man so trainiert, bei so neie Spiele is, irgendwas drücken da. Weiß net. Okay. Kein Stein. Da is en Stein. Ja? Magst jetzt net. Na? Was is denn do jetzt? Aber net. Weiß aa net, was er hat. Ah, ich brauch en zwoaten, dass ich's mache kann. Ah. Okay. Muss ich mit irgendwas hauen. Eigentlich ganz logisch. Hier is wieder e Scheißviech. So. Heut do vorn des ernten, weil Was, vielleicht net schwimmen oder was? Möcht nix. Möcht nix für di und deine Familie. Ja, Oder durch die Büsche durchgeh. Bitte so durch die Äste und so. Wahrscheinlich immer mal brauche. Alles dauert zu lang. Das is mal, wenn man mehr Zeit hat. So, Kiefern kann man wahrscheinlich auch brauche. Waschbär. Ja, Waschbär. Kann ich doch eh net killen. Also bin ich doch schon wieder fort. Miau. Entspannt euch doch mal. Oh, da is ein fetter Baum. Ja, das is einfach so lang, wenn du irgendwas tust. Was is das? Fetter Eichenstamm, hey. Mega geiler Baum. Was soll ich jetzt damit? Das is jetzt die andere Frage. Das macht einen einzigen Baum fällen. Ich hoff, das reicht. Bissel was zum Essen haben wir auch noch gefunden. Ach, geil, acht Dinger. Also der Place is schon mal mega. Vom Essen her vorerst. Hä? Oh, ich hab so viel Essen dabei. Tun wir den Scheiß da weg. Okay, es hat nix droppt. Mal die Büschel da weg, da lässt mir doch bleiben. Ja, man schon denkt. Scheiße. Holz, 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 Holz. Jetzt geht uns gleich das Feuer aus. So, das Einzige, was wir jetzt noch haben. Aber Essen haben wir jetzt, oder? Also können wir erstmal schon mal essen. Das is schon mal ganz gut. Ein paar Samen haben wir. Fresh for 90 days, wenn gegessen 60 Sättigung. Das is fast nimmer. Müssen wir uns natürlich erstmal verköstigen, alles, dass wir wieder. Oh, wir haben einen Kiefernsetzling gekriegt. Haben wir endlich mal volles Essen. So. Do geht's widder noch rechts. Interessant. Do weiß ich net so genau, was das soll. Un jetzt hier net die en masse mega Endding, wo ma jetzt sagen kjennen, mir han übelst viel Holz jetzt gefarmt. Weil ich gemeint hab, dass es doch schon schnell vorbei is. Aber ma muss ja do sagen, das is jetzt Spielzeit gewesen von einer Stund, wo ma einfach nur Essen gesucht han un Zeig zurückgelossen han. Un es is einfach wirklich, ich glaub, eins von die härtesten Spiele, was ich jemals gespielt hab jetzt. So vom rein Farming-mäßigen. Das is schon e andere Hausnummer. Farming Survival einfach insgesamt so. Mal so e bissel Granit noch abbauen. Hey, ganz praktisch, wenn ma schon leichter irgendwie was machen kann da. Oder irgendwie e Erklärungsfaden hätt oder so, wie was. Aber so viel, das is genauso irgendwie raus. Ne? Mal außen rum. Ja, wird schon die Hälfte verballert. Wenn ma halt wüsst, wie spät das is. Aha. Koordinaten. Character. Oh, wieder. Sättigung. Geil. Obst, Ei, Alter, da musst du sogar drauf schauen, was das is. Das is einmal hart. Wenn du das net mal weißt. Es is wirklich das härteste Spiel überhaupt. Aber geil ausschauen tut's halt einfach. Ich lieb einfach so Pixel-Grafiken, find ich einfach mega. So, Erde, ich weiß net, was ich da mit der Erde möcht. So. Also wenn ma aufstehen, kann ich schon mal sagen, mir haben kein Licht mehr. Deswegen tät ich jetzt einfach sagen, mir schlafen jetzt mal. Und hoffen ma, dass dann der Tag vorbei is. Oder halt Nacht. Das war jetzt schon mega geil. Ich glaub, dass immer noch finster is. Ja. Ja gut, dann tät ich einfach mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehen uns beim nächsten Mal. Ich werd das wahrscheinlich runnergeschnitten haben bis zum geht nimmer, weil das sonst ewig, weil das jetzt e Stund is. Das is jetzt e Stund, ich werd's wahrscheinlich versuchen, auf e halbe die runner zu brechen. E bissel zusammencutten und dann passt das schon. Also, wenn's noch net abonniert habt, unbedingt ein Abo da lassen und vielleicht ein, zwei Sekunden, Minuten mehr anschauen. War ganz cool. Also, habedere.